Croeso i Gymau Retro. Two Crude Dudes. Ac heddiw ni'n mynd i chwarae ar y Sega Mega Drive. Mynd ys fel aros until ni angen chwarae. Nawr, ni'n mynd i chwarae 2 person. Ac yn gyntaf ni'n dechrau Fi'n oren. a rhoi'n un glas. A rhoi'n well a mewn y gêm hon ti'n mynd dros o New York City ac ti'n fel wella yn ymladd un fel pobl drwg a y peth yn ti'n gallu preso A a ti'n gallu pigo lan pethau fel hwnna. A fel bydd ni yn trio ennill. A B yn fel cicio a pwnio. Ac wedyn C yn neidio. Fel nawr fi'n lan fan hyn a ti'n gallu pigo lan y car hyn a tafu ar y person yna. Mae'n dda! O na, fel peth o'na. A ti'n fel gwasgu lawr ar y fel Ac mae'n symud pethau, ti'n gael croucho. A ti'n gael nodo. Ti'n gallu fel nodio wrth ein ti'n cael. A mae'n da i gweithio fel tîm achos wedyn ti'n gallu safio pobl. A mae'n called 2 Crude Dudes. A ni'n just, yeah. Nawn ni'n aros am pobl eraill. A fi ddim yn gwybod sut i cael Tom City. Nawr, mae'n person gyda flamethrower. A fe yn fel un o mega bosses. Na, mae'n fel un o bosses. A pryd mae'n only y mega bosses pryd ti'n mynd i complete o lefel hwnna. A nhw'n fel galed iawn. Yn galed. A beth ti'n gallu wneud yw pigo lan ein teammates hefyd. Fel hyn, pigo fi lan dod. O, dim hwnna. Fel hwnna. Ac mae'n galed achos mae'n galed rai o'r weithiau achos ti angen torri ein fel waliau wrth mynd i'r lefel nesaf a mae'n pobl dod lawr. Fi di gero fel... Nawr, peth yn ti'n cael fel llawer o fel goals wahanol a ti'n gallu chwarae llawer a ti'n gallu preso start eto a pryd gyd o fel life ti'n allan. Pryd mae'n fel 5 weithiau ni'n gyd yn allan, bydd ni'n fel probably... Nawr, dyma un o mega bosses. Ie, Tom? Ac nawr ni angen encael fel snake peth. Pwy sy'n stranglo ti? Tom. A ti'n gallu pigo lan yn dyn. Tom, helpu fi. Fi ffili. Tom, fel ar ôl fel... A ti yn gwylio mas am y snake. Tom, fel ar ôl 5 weithiau, ni gyd yn fel pryd ni angen starter eto, bydd ni'n probably gorffen i'r fideo. Ydyn? Ie, ydyn. Ni di ennill? Ac nawr enillodd ni. Ac nawr ti'n cael 30 eiliad. I pwnio peth hyn, a bydd ti'n gael coke a ti angen fel a fydde.
O, ti jyst i taflu fi? Tom, fel... Ac mae'n rhoi ti health nhw. Tom, nhw fel hyn. Iawn? Achos ti gael clywed. Iawn. Tom, ni yn afryd nhw. Iawn. Ti'n Nawr ni'n mynd i level 2. wahanol. A mae'n fel mynd yn galetach o fynd ymlaen. Tom, i cael car. Ac O mae'n na! llawer o pobl Yn fewn dod nawr. nawr. Fel, a ti'n fel, wylio fe gyd. Dechrau, roedd fe'n 2 pobl pwy sydd wedi bod yn fel... fel... Na, Edrych. like, 2 Sy'n creu fel sumo deal. wrestlers. Yn y dechrau, mae'n fel backstory o pryd nhw fel dechrau o'r O, fi gêm. jyst... A ti'n gallu pigo lan fel cariau a popeth. Fel barrels... Fel, Peth fi'n gweld y hoffi- barrel hwnna? Ti'n cael pigo hwnna? Iawn, nawr caddau sy'n knocked. A fi'n mynd i... Ti'n gallu pigo lan y sumo wrestlers hefyd. Ie, ti'n cael pigo lan popeth. Bron pop. A taflais car gyda ddim gwybod mae'n car. O, ie, fel, ie. Un o'r pethau galed yw pryd O, na, ci. ci oedd yn galed. Ie, cos nhw'n just fel... Nhw'n just dim yn fel gadael ti. I fod. Nawr, mae'n dyn arall. Dyn arall. Ac dydyn nhw ddim yn tenau. Wy. Nawr ni'n mynd am hyn. O, na. O, fi O na. Nhw nôl. Dydyn nhw ddim yn hoffi i. Aw. A na! Ewch i ffwrdd. Dyna. Ydw fi, Tom? Fi like, you've been to chop. Nawr mae'n fel... O, fi, hyn yn y bos. Ne. Na, ydy e? Fi ddim meddwl mae Ie, yn. mae yn. Ydy e? O, ie, mae yn. Mae'n fel... Un hyn yn hwnna, galed. Tom. Mae'n mynd i marw. Nawr. O, yes. O, na. Hwna ddim yn y bos, Tom. Aw. Ti di taflu rhywbeth. O, fi gael lamppost. No, Move, Tom. na ddim. A na. O, fe'n ddim eisiau di blo lan. Hwna yn y Nawr, bos. un hyn. Ti'n dringo lan i fyna. Fel, ydych chi'n ble fi on? Fyna, ti'n dringo lan i Ti tynnu mas y pobl hon ac fi fi'n mynd lan. Na, fi'n lan. O, ni dal. O, fi'n taflu Ac ti'n gallu taflu y wyrn. Ac nawr ni'n cael llawer o pobl yn dod. Allan, ac sy'n... Allan. O, na! Tom, was y mas, don't know. Dyma Bydd dyn pobl yn gallu galed. dod. O, mae'n cael fel... Dwi'n meddwl yn y bos. Mae'n cael 7 ar y dwylo fe. O nac oes. O, na, fi'n knocked. Dydy e ddim yn hoffi fi. A, taflwch. Taflais e. Tom, eisiau just chwarae until ni am mynd, ie? Iawn, na. Na, neidio, Tom. O, na, neidio, na, Tom. Nawr fi di cael. Tom, Tom. Iawn, nawr. Wel, Ni angen mynd nôl am y coolers. fe jyst ti cael 7, fel, roedd yn cael fel... A O, fi jyst eisiau am ti. So, ti'n gwybod, pwy... fi... Roedd fe'n jyst cael 7, fel... Roedd fe'n cael fel 2 pethau ar y Stopio dwylo. taflu. Fi yn yfed as well, Tom. Mae'n da. Game yn general. Ac nawr ni'n cael fel Tom, hyn yn ninjas. y monkey round. O ie. Yn y round hyn, mae'n Mae'n monkeys sydd yn Baw, fel... cael baw ar ar y ti. pen. Nhw'n cael baw ar y pen ti. Ac mae'n
Mae'n neud fel damage ar ti. Ie, mae'n disgusting. Mae ddim yn neis. Na, mae ddim. O na! Na, fi'n meddwl hyn... O na, fi gael dau. Na. Just aros until fel nhw yn lock out i, ac bydd nhw yn achos... Bydden nhw yn. Achos fel... Ac stydyn nhw ffili aros ar ti am byth. Achos mae rhaid ar ti... Neu, come on, wow! Ti'n glitch? Na, sy'n... O na. Na, o na, y monkeys Fi'n dod lawr. O na, nhw baw! Fi'n dod am y monkey sydd yn cael baw o'r pen. Mae'n cael fel... Hwna ddim yn neis. O na. O na. Taflais y dyn yma. O na. Ci. Just gwasgu unrhyw bombs ti gallu. Na. Get mas o hwnna. O, fi'n free. Neidio! Y peth sy'n ddim yn neis, yn pryd sy'n taflu un. O na! Fel ti'n gallu taflu un Fel... ffrindiau yn y gêm sydd yn galed achos os mae'n llawer o Fel, pobl. ie. O na, Tom, pobl yn... Dyma monkey oedd. Na, nhw ddim nhw'n fel y person. Ai, beth sy'n... Nid i fi. Dydy fi... O na. Game over. Cosoes y gêm. Coson ni y gêm. Ac wedyn ti'n gallu dechrau eto yn hawdd. A diolch. Diolch am gwrando, subscribe os gwelwch yn dda.